Molo marhuhuasi kan on ma na patariashon. Nga huvideohon da. Na patariashon tu situan na torop na ro mangadopi ulaon ni sada ulaon. Gondang Sinta. Oke. Hata huhuasi. Sipitu gondang. Sipitu gondang. Na manariashon. Baru ditariashon ma aha do tujuanna, pajongjong gondang sabangunan. Live streaming ma on. Gondang sabangunan i ma alat tradisional musik na paling tua di Indonesia dan di dunia. I ma gondang sabangunan. Sarune dohot taganing mangalualuhon tu Mulajadi na bolon. Hesek mangolophon dohot doan, dohot oloan. Oloan dohot panggora patariashon tu jolma na mambege. Doan i ma na paboahon, na mangolophon. I ma fungsi ni da alat ni uninguningan. Molo dung marhuhuasi, parsinabul ni gondang. Molo didok parsinabul ni gondang, on ma raja parhata na marsiadopan tu Mulajadi na bolon. Beda dengan parsinabul ni pesta. Kualitas ni on ingkon manat-manat do parsinabul ni gondang na marsiadopan tu Mulajadi na bolon. Hata-hata pe dison ndang boi na pilit-pilit, hata tulut. Soal sipitu gondang. Boasa didokkon gondang mula-mula? Segala sesuatu ada awalnya, ada mulanya. I do dihabatahon Mulajadi na bolon. Ba gondang mula-mula. Sikap ni halak Batak hormat tu Mulajadi manang Debata Sitolu Sada, baen gondang somba. Dua gondang on surung-surung ni Debata. Sikap hormat ni manusia. Dung dipasangap Debata, dipangido jolma i ma na porlu di ibana, dibaen ma gondang liat-liat manang doa Bapa Kami. Rejeki pada hari ini, sipanganon siganup ari. Gondang paopathon, i ma gondang olop-olop, na marsisesaan dosa. Sesa dosa nami songon panesa nami. Gondang na palimahon, i ma gondang simonang-monang, na nidok ma i di tangiang amanami, unang togihon tu pangunjunan, paluas sian pangago. Gondang simonang-monang pangidoan tu Debata. Raut tu maba bulu, tangke tu maba borotan, simonang-monang mangalo musu, molo dame-dame na mardongan. Na mardongan kita jabarkan, na mardongan saripe. Nga godang na mardongan saripe, ndang tidak taat sakramen perkawinan. Di poda ni habatahon na mandok dongan saripe, pintu ia dihunsi, denggan ma i marsordak, molo adong hata na risi, unang adong hata rimas dohot hata songgak-songgak. Kunsi ni hadameon ni rumah tangga menurut ni habatahon. I ma intern di jabu. Molo kaluar tu jabu, pintu ia dihunsi, denggan ma i margombok, molo adong hata na risi, roha pinalambok. Bagaimana kita menang menghadapi persoalan kalau egoisme yang timbul? Gondang simonang-monang. Satu, dua, tiga, ampat, lima, asa sahat i. Baen ma gondang sahat tu Debata, asa sahat pangidoan na lima on tu Debata. Baen ma gondang sitio-tio, asa tio aek inumon, tiur dalan boluson. Dao-dao angka parsahiton, hatop-hatop ro hamalumon. Aha do hamalumon? Karena hidup ini penuh dengan persoalan. Jadi itulah definisi doa Bapa Kami dengan sipitu gondang. Jangan melecehkan petunjuk filosofi ni nenek orang Batak na mardebata Mulajadi na bolon. Sekarang saya lihat banyak kaum istri orang Batak pengkhianat sakramen perkawinan, tidak pernah tunduk sama suami. Bagaimana suami menyayangi? Jawab sendiri untuk dirimu sendiri. I ma sipitu gondang i. Molo on do diantusi jolma dan diulahon, tiada pertengkaran dalam hidup ini. Dan hidup ini tidak penuh dengan persoalan. The life is problem. Filsuf-filsuf Yunani tahun 300 sebelum Masehi bahwa menyatakan hidup ini adalah lahir, kehidupan, dan kematian. Hidup ini adalah persoalan berat, melelahkan, penuh dengan tantangan. Pertanyaan saya, orang Batak mengatakan, anakhonki do hamoraon. Pernah kau timbo anakna sian bapakna di jabatan? Kenapa di orang Batak tidak ada begitu? Lebih tinggi anaknya dari bapaknya. Saya tanya sendiri, jawab sendiri untuk kita sendiri. Terima kasih. Mauliate.